Gospel bute in Jesu pen Mary in Joseph tawh a neih hi loin Kha Siangtho in a gaisak ahih manin mawhna nei lo hi cih Lai Siangtho ka up loh man hi lo hi. Ka ngaihsutsut ciang ka lungsim buaibuai ahih cianga Eden huana mawhna pen Adam tung bek hi lo, Eve tungah zong om ci leng, pasal ahih kei leh Joseph tawh a neih ahih loh hang Mary sung pan mihing si le sa tawh hong piangkhia Jesu in zong mawhna nei veve lo ding hiam? Hih dotna zong Topa Jesu thu tawh kisai a diakdiakin ah, Topa Jesu Pasian ahihna tawh kisai ah le mihing ahihna tawh kisai ah a kidong den thu khat ahi hi. Joseph si le sa pa lo ahi zongin ah Mary a pa ahih teh Mary zong mi mah hi a, mawh nei mah ahih teh mawhna nei veve lo ding hiam cih dotna hi. Mi pawlkhatte in ah tua tawh kisai Topa Jesu i mawh loh luatna, mawhna a neih lohna a dawn nadingun ah a Mary limlim pen mawhna nei lo suah uh hi. Mary pen mawhna nei lo, Jesu a suah khit ciang mawhna nei lo, mawhna nei lo sa a van kah hi ci a a gen zong om hi. Ahi zongin Lai Siangtho in ah tua danin hong hilh lo hi. Mary zong mi mah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu a pai lai-in nambat khatna pasal thei kha nai lo Lai Siangtho in, Mate lian 1 a neu 24, 25 en leng nungak siangtho ci hi, pasal thei kha nai lo. Ahi hang a Mary in mawhna nei lo cih hi lo a, pasal a thei kha nai lo hi-in Topa Jesu a suah khit teh pasal Joseph tawh omkhawmin ta zong nei a, sanggam pasal a tawm pen pasal li le numei nih nei hamtang hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Tua hi-in Mary lian ahih leh mawhna nei lo hi lo hi. Ahi zong Jesu a pai laitakin nungak siangtho hi a, pasal a thei kha nai lo Mary hi cih a masan i phawk ding deih hi hang. Tua nungak siangtho i a gil, pasal i si le sa pa lo, tua nungak siangtho i a gil, ama i gil sungah mate, pumpi khat, mawhna a bang lo pumpi khat, a dang tawh a kibang thei lo, sidang sadangte tawh a kibang lo pumpi khat Pasian in bawlsak hi ci-in ah Hebru a lian 10 a neu 5-na ah mu thei hi hang. Tua hi-in Topa Jesu mawhna a ban lohna tawh kisai thu thum gen pak le hang. Thu masa ah Jesu a dingin pumpi khat a tuam a kibawlsak in ah numei gil sungah kibawlsak ahih manin mawhna a bang lo ahi hi cih nambat khatna gen nuam hi hang. Nambat nihna ah Mate lian 1 neu 18 le 20-na hong gen mah bangin ah Mary pen Kha Siangtho i gaisak ahi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Kha Siangtho i gaisak ahih manin Pasian Tapa kici hi ci tektek hi. Mihing gaisak hi lo, Kha Siangtho i gaisak. Kha Siangtho i gaisak ahih manin Pasian Tapa kici a mawhna a bang lo, mawhna a nei lo hi cih tua thu nihna kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhat ten koi ci bangin hi thei ding hiam ci uh hi. Tua hi cia tua mah zong Mary in na na dong a, a na dot teh vantung min bangci dawn hiam cih leh mihing tawh piang thei kei mah, ahi hang Pasian tawh a piang thei lo om lo hi ci-in na na dawng hi. Thu thumna ah Kolose lian 1 neu 15-na gen mah bangin Jesu Khazih pen Pasian lim le mel sun a kibawl hi ci. Adam lim le mel sun a kibawl hi ci lo. Mihing sung pan a suak hi mah hi, Mary sung pan. Ahi hang den a i gen mah bangin a pumpi ding a tuam a kibawlsak in numei gil sung a kikoihsak hi a, Kha Siangtho i gaisak hi a, tuate i banah Topa Jesu pen Pasian lim le mel sun a kibawl ci-in ah Kolose lian 1 neu 15-na ah hong gen hi. Adam a mawh khit ciangin ah Adam le Eva in tu le ta tampi hong tawi a, Adam in ama lim le mel sun in ta nei hi kici suksuk hi. Piancil a lian 5-na bang en lehang, Piancil a lian 4-na pan Piancil a lian 5-na dong en lehang, Adam in ah ama lim le mel sun in ta, tu le ta nei suk hi, nei hi ci. Ahi zongin Topa Jesu ciangah Adam lim le mel sun ci hi loin Pasian lim le mel sun a kibawl ci-in ah tua Kolose lian 1 neu 15-na hong gen hi. Tua hi in, Roma lian 5na gen mah bangin Adam a tuam, Adam masa, Pasian, Adam masa Piancil lian 1na ah hong gen mah bangin Pasian lim le mel suna kibawl hi a, Adam nihna zong Kolose lian 1 a neu 15na gen mah bangin Pasian lim le mel suna kibawl hi. Adam Pasian lim le mel suna a kibawl cilin mawhna nei zenzen lo hi. Mawhna hong nungneih hi pan hi. Tua ahih cianga Adam le Eva a kibawl cilin mawhna nei lo a, mi mah hi uh hi. Mi man taktak hi a, tua khit ciang mawhna sungah a suak eite pen mi man taktak lo, mi i hihna za ah za a cing nawn lo ahi hi. Tua dan mah in ah Adam nihna Roma a lian 5na gen mah bang Adam nihna ahi Jesu Khazih pen Pasian lim le mel suna kibawl hi a, amah zong Adam masa a kibawl cil lai dan mah in mawhna a nei peuhmah lo hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah gen thei hi hang. Tua in hih thum teng ngaihsunin Topa Jesu Mary i ta hi mah hi. Mary in mawhna nei lo maw? Nei mah hi. Mihing mah hi. Mary in mawhna nei lo cih Lai Siangtho hong gen lo hi. Virgin cih a kizang kammalte, tuate i et ciangin ah pasal a thei nai lo cih bek hi lel a, a mawhna bang lo a ci hi peuhmah lo hi. Tua hi in Mary pasal thei nai lo, Kha Siangtho in, nambat khatna a pum, ama gil sungah pumpi khat kibawlsak, tua hi ciah mawhna bang lo. Nihna Kha Siangtho in gaisak, tua hi ciah mawhna bang lo, Pasian ta kici. Thumna ah amah pen Pasian lim le mel suna kibawl hi a, Adam lim le mel sun hi lo hi cih thumna gen thei hi hang. A langkhat lamah ahi a leh, Mary ahi leh amah lian bel mi mah hi, mi mawh mah hi a, pasal a thei nai lo bek hi in, Topa Jesu a suah khit teh, Joseph tawh omkhawm in ah pasal, sanggam ci ni ta, tampi tawi hi cih Lai Siangtho hong gen ahi hi. Tua teng tawh hih dotna a dawng hi ni. Topa in tan ciat ding hong hisak ta hen.